Terjadi pergantian pemain dari Domestic FC, keluar Andre nomor punggung 33, masuk Axel nomor punggung 30. Terlambat oper. Gol. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Satu sama nanti, masih nanti. Sabar, sabar. Sabar. Ya, bagus. Orang, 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 orang. Tenang, tenang, tenang. Bola itu kanal muka. Awas, awas. Coba. Awas. Tambahan dari Semarang Celebes 29 Iman. Skor 23-20. Terjadi pergantian pemain dari Semarang FC, keluar nomor punggung 29, Iman. Silang, Ale. Tambah sini. Ada. Macam-macam bagitu tuh. Kabur, kabur.